Rame-rame lu pada. Emang lu pada mau gawe apa lu pada demo? Kalau lu pada demo, noh di DPR atau di Monas. Bangkai gondongan kayak itu tanah kalau di kalau jangan lu kira besi. Gue mau tahu kalau gue datang dari mana mau kemana. Masuk kampung sini gue permisi. Waduh bang, jangan galak-galak bang. Habis makan buaya, wah. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang anteng-anteng anak keramat pohon delime di Kalimati. Ayo datang rombongan dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Kalau datang, gue terima. Tapi masalah diterima, ntar dulu. Nah, kalau makan mau kenari jangan lu telan biji-bijinya. Kalau emang datang rombongan lu datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Abang orang sini orang kontrakan bang. Lah gitu bukan orang kontrakan, orang di kota. Jadi abang mau tahu maksudnya saya? Belum, nah, lu SMS juga kagak. Begini bang, kalau bukan karena bapak kuat kagak bakalan ayah beli di kemari. Kalau bukan lantaran perempuan kagak bakalan Bang Rijal sama orang tuanya datang kemari. Oh, lantaran perempuan lu pada datang kemari Bang Rijal, apa hubungan? Lah iya masa kan kursi orang gua. Ya lu maksud perempuan apa nih? Ya kagak, orang dapur perempuan. Ya iya gua tahu. Lah orang kagak ayo perempuan. Benar. Lah emak gua perempuan. Lu mau yang mana? Kalau gua tanya dulu ya, ya, kalau Rijal yang benar sama aja. Nah. Tuh katanya Bang Neng Lita atau Bang Rijal. Oh, Neng Lita. Iya, buset. Lita banyak yang mana? Nah, buset dari tepi amat loh. Iya. Cuci piring juga Lita namanya. Tuh, apa gua kata? Dia punya bapak siapa namanya? Sosok anak. Oh, lu jangan bacem-bacem. Gimana? Tuh, gimana katanya? Oh, Juragan gua berarti itu mah. Ya juragan saya itu mah. Nah iya, lu mundur. Lu sembarangan. Itu udah pikiran dia. Ali, majuan majuan nggak kena video. Majuan nggak kena video. Kemarin pohonnya tinggi, Ayo, maju. susah ditangkap. Nah, terus? Bang Rijal sama rombongan datang kemari. Emang di kampung gue ada perempuan yang cakep. Sembarangan lu. Bang, kalau kata orang tuanya Bang Rijal, dia nggak boleh dikawinin sekampung. Lah, emang apa? Kebanyakan dasar. Lah iya, gue juga kena sanggup. Bang, buru nih pohonnya, ini tangkap biar aja nembak di dahan. Lantaran Bang Rijal yang Neng Lita belum tahan, Bang. Udah kayak bisul mau pecah kagak nahan. Tak tahu kepada Jumat di lemari. Ya, tapi saya nggak usah bawa pintunya. Betulin. Kagak salah Bang Rijal sama rombongan datang kemari. Tapi sayang Neng Lita udah ada waktunya. Nih. Oh. Oh, nanti gini. Betul. Bukan pengepel kali lu. Bang, kalau katanya Bang Rijal cucuk kuburan kilang, kuburan Islam biar air kasihin. Biar kata Neng Lita udah dia punya yang kagak ngerti Bang Rijal bakal mau jadiin. Tuh. Bapak. Udah ya. Keluar rumah. Bang ikan betutu dalam kuali rumah sakit. Gua punya palang pintu tetap kagak izin lu kemari. Sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Ribet amat sih kalau dapat perawan aja juga. KTP dulu kamar mandir. Bang pisang emas mahal harganya. Abang tidak sebut mau syarat apa? Ayo gerobak emas kalau saya belum masuk kotaknya. Oh, lu bakal ini penuhi persyaratannya. Bang udah lu kuping dari kerawang ke mata dari mantu. Lu pasang kuping datang. Nih ada video lu satu persatu. Ini bang. Oke, cukup, saya maksud undangan apa kemarin? Jaminan kalau Kasih itu. Juga. Batu bebek. Kenapa Betawi? Gua kira kamu buntu. Awas. Ajar. Aduh, ya, ya, ya. Tong, masih ada abang, Tong. Lu mikir, Tong, lu pertandingan gua. Gini, ini nunggu bangke. Kayak bungkusan tokai dibeliin. Terima aja lu di situ. Eh, Bang, kalau narik tuh pakai SMS, Bang. Tapi gua kagak punya pulsa. Lu mau ngapain lu bawa rombongan kemari? Kedatangan ayah dengan rombongannya, Bang, menikah dengan orang tuanya untuk masak, Bang. Masak? Ya, emang gua pernah. Boleh, boleh, Bang. Lalu ke masak-masak. Dari luar, ke dalam, Bang. Masuk, tolong. Bisa beneran. Ya, aja bola. Lu, Bang, kagak segampang ini lu bawa rombongan masuk ke dalam, Bang. Maksudnya gimana, Bang? Aduh, langkai dulu kayak gua. Eh, Bang, masalah langkai mayat gampang, Bang. Abang tiduran, gua langkai. Aduh, kotor, tolong. Buset, salah aja, Bang. Yang banyak nabokin mulu. Gede gua gak sembarang kenolong, punya gua. Lu macam tongkrongan. Aduh, lama-lama gila kita kok. Eh, Bang, lu terlalu kecil buat gua, Bang. Aduh, sial, gua dikecil-kecilin. Bang, kacau, bukan sembarang kacau. Kacau kepiting sebagai Dan ketek. kalau kepiting dan ketek. Bang, gua kecil bukan sembarang kecil, gua banting yang ketek. Ini, Bang. Asem, Bau, Bang. Aku cium aja nih. Eh, Bang, gua juga punya pantun buat lu, Bang. Gua dengerin. Kentang bukan sembarang kentang. Ya, kentang hampir di kuitang. Buset, doang, Bang. Lu berani nantang, gua masukin ke kurung bantang. Muka lu gua bikin kutang. Muka lu ngapa dia rau-rau muka gua? Muka lu kayak kue cucur. Sial doangan. Bang, hari-hari warnanya hitam. Ya, Bang. Hari ini kita berantem. Woi. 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 Jalan lu. Ada. Eh, Bang, bisa berantem kagak, Bang? Aku bisa. Itu muka apa omongan, Bang? Muka gua udah gua raukin, Bang. Gua pukul muka gua dirau. Nih, gua punya tangan dua. Tangan lu ada berapa? Ada dua, tolol. Nih, peluk kanan dan peluk kiri. Yang kanan? Yang kanan itu kuburan. Yang kiri? Rumah sakit. Gua milih dua-duanya, Bang. Dua-duanya? Ya, Bang. Aku susah gua milih muka satu dulu ngapa? Serah lu, Bang. Ya, gua yang kanan dulu ya. Ya. Lu jaga nih. Ya, Bang. Nih, tuh. Nih, tuh. Weh, weh, weh. Jalan, ya. Pengen dipertaruh. Jagoan gua. Sial tuh orang. Wah, ini dia nih. Mang Emen, mik mik. Mau kalau ada. Besok gua beliin. Gak dapat kubro. Eh, Bang. Ya, tangan lu apa nih? Gemeteran, makan. Sama. Bang, jangan suka main alang-alang. Alang-alang umpanan kuda. Mendingan ini hari lu pulang daripada bini lu jadi janda. Parah, amat lu. Berarti kalau ngomong, lah kan bini gua ada lu gimana lu? Jangan buka kartu, oh. Jangan dipisahin, biarin. Umpanan kuda, bini jauh di Kalimalang. Jauh amat. Biar kata bini gua jadi janda, tanpa kaki gua nggak bakal pulang. Bercislah tuh jadi janda. Mendingan kita langsung aja. Parang gagangnya hitam, buat metik kelapa hijau. Ini hari kita berantem, tunjukin siapa yang jago. Ah, Ajar aku tenteng bret. Bret, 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 ambil. bret. Boleh juga permainan itu. Saya gua ngap. Jangan gede-gede makan badannya. Kebanyakan dia. Tuh, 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 tuh. Aduh. Kakak. Kau jadi ngomong minta. Buset, ngangkat lagi apa ngangkat? Gede doang lu, Bang. Ah, Yang kecil jatuh, ini cacingan kalau. Jawara gue kata cacingan. Gue lapar. Lihat permainan gua. Ini lo hijau, hijau. Ini lu tangan kita press bola tarik-tarik aja. Bola tangan gua. Peraturan lu ke tangan. Kelas 5. Pantesan aja. Bang, gua udah males sama Pagul. Dengan berantem aja. Oh, berantem, Bang. Iya. Bang, beli taring di pasar Jumat. Burung kenari di pohon bunyi. Eh bang, gua namanya berantem kagak pernah takut. Yang gua takut cuma sama bini. Iya. Oh, gini takut. Oh sama kayak lu. Eh bang, kalau gua mah takut sama bini, kontrakannya banyak. Iya. Kalau dia mah takut, kayak takut kayak Jadi, Ayo, mau ya. Awas. Ini dia nih. Anak nyeker juga nih anak. Iya dong. Ayo, jalan lu. Woi, waduh. Wah, beneran ya, beneran. Aduh, belajar lagi aja. Jawara gue tinggal berapa titik itu. Punya jawara jangan. Punya jawara baru. Lu bayangin kalau lu gede jatuh, bego amat kepada. Iya, udah aja. Wah, ini dia nih. Ini main GGS, GGS. Jawara apa? Apa? Oh, kalau nabok SMS goblok. Gua udah habis PA. Emang HP merek apa? Mereknya Siomay. Buset, siomay tolong. Yang udah zaman sekarang. Xiaomi. Orang kayak gua, Apa belo? Samsul. Yang bikin orang Palembang goblok. Pinggir. Lah, mana ini aja gua minggir. Gak bakalan gua pulang. Lu mau pinggir? Iya. Gak bakalan. Gue pulang ah. Pulang lah. Pulang lah, Bang Rizal mau masuk. Oh, jadi lu udah fokus udah ada di sini. Iya. Eh, asal lu tahu aja. Ah, Di kampung gua jangan ada anak perawat. ah. Nenek-nenek sampai cabe-cabean ngeliat gua duduk. Lantaran gua pakai baju lu gak pakai celana. Buset dah. Gua di mana hujan-hujan angin kalian panas-panas lu tahu. Oh, lu nyari ilmu? Oke. Eh, lu kenalin nama gua Bongkar Tulen asli anak Cengkareng. Kalau ngeliat perawan gak pernah meleng. Ngomong di depan gua jangan suka petantang-petenteng. Terbatang leher lu gua tuker sama kaleng. Nah, tuh kan jebanan gua kantut. Alhamdulillah wa syukurillah kalau udah Alhamdulillah baik bang, itu layanan baik di lumayan. Kalau baik, Baik baik. biar masuk surga. Betul. Panjang umurnya. Panjang Kalau yang umurnya. ngasih biar kecebur sumur. Wah, belum masuk. Apa tadi lu? Lah mau masuk di kaleng. Iya. Eh bang, rumah jago bukan sembarang jago, anak pengikut makanan Jepang. Ya. Gua tahu jago bukan sembarang jago, tapi saya nggak tadi baca lagu empang. Satu siap. Wah, siapa? Duit nggak menang dia. Lu jawara apa kata kita? Bang, awas, bang. Ini lawannya main GGS nih. Ini cah. Eh, kita. Aduh, alhamdulillah. Ya, duit nomor satu gua. Aduh, mata duitan lu ya. Bener bang. Eh, lu jawara apa? Sedang dagang di sini dulu. Lah gua udah tujuan kalau salah ada duit gua joget. Bukan bisa ini kan. Oh, lu penyanyi dongdot. Dangdut. Dangdut. Lah lihat aja bang, perutnya kayak gimana? Nah kalau begini kan jadi yang namanya kalau saweran dihargain kita capek-capek. Iya. Nyak-nyak membeli tape. Anak kecil dijewer. Pemain udah pada capek. Kalau belum ada yang nyawer masa. Waduh, itu dia teh. Sama gua juga punya. Lah, Coba sampai ke Selipi. ya. Pakai tampang ada 60-an, buon. Terus kopinya udah nyampe, rokoknya yang belum. Aduh, kodok, kodok. Ada itu ada. Toko gelagasan amat ya jawara. Tiada. Hei, ya, cabang promo musik Karawitan. Paling asik buat hiburan. Lo ngomong udah kelewatan. Kita buktiin siapa yang jatuh duluan. Ah! Waduh, apa? Lihat nih. Kayak Kekesi, kekesi. Jangan mau, bohong. Ayo. Napas. Iya. Lu kalau berkelahi, berkelahi jangan main kotak-kotak aja lu. Eh, jadi jawara mah kudu bisa. Iya. Kudu menang kalah-kalah. Di mana kosong dia isi? Di mana kosong isi? Ayo tuh. Ayo tuh, tuh, tuh. Nih, tuh. Aduh. Eh, tolong. Bibir gue lagi sariawan. Sariawan. Hah? Sariawan. Lah, emang ngomong apa? Sariawan. Ya ngomong. Ngomong siapa ya? Udah ngomong lain. Takut gua. Ajar bang, kekesi terus orangnya. Kagak ada. Tuh. Anak gua nangis. Iya. Ini bapak mau yang dulu, tolong. Ini yang dulu. Lu ngapain lu banyak? Eh, lu aja anak mau tukang kartu di sini. Lah kan dia kan mau pada nyari duit. Ya gua nggak bayar lu tang. Eh, buset lu di depan. Bro. Tuh, eh. Ini makanya rokok tau gak lu? Makanya dibuang kartu. Makanya dibuang. Gua bayar. Ya. Lihat ini. Iya, iya, hilangnya kemana tahu. Jauh amat, Bang. Ya, gua tahu. Kasihan. Masih, gua nggak punya rokok, betul, bego. Eh, kalau main jangan bawa keluarga lah. Gua kasih lu gua PA. Nah, itu yang nikah aja lu udah lama bego, cepet pegel. Eh, lagi. Lu udah pukul gua. Ayo. Ayo. Gua kemana? Tuh, tuh. Nih, nih, nih. Ada gua juga. Oh, oh, oh. Pas ayo, ayo, puji takin nih, ayo. Ah. Boleh, kalah. Nih, nih. Pada perebut-perebutan. Kirain berantem aja kalah. Goblok. Waduh, jatuh. Terus, Nah, tukang areng lewat. Sekarang ini musuhnya. Ini lawan gua yang begini. Hah? Emang ada lagi apa nih yang begini? Hah? Doang udah. Emang ada yang kayak begini. Saya mendingan Tong, tong. kaki dari sini deh. Geser, Angkat kaki, geser. Bang. Iya, yang begini, Bang. Bukan begini maksud gue ya. Lo angkat kaki sama rombong Bang Rijal pergi dari sini. Oh, rupanya ayam rombongan pergi nih, Bang. Iya. Pulang kampung, Bang. Nggak nanti-nantinya, Bang. Ayo pulang lagi, Bang. Oh, jadi lu nggak mau angkat kaki? Nggak mau pulang, Bang. Bang, gopo-gopo dia dalam kelambu, naruh bako di atas gesek. Kalau lo mau tahu nih, jawara nomor 1 yang sering berantem sama geledek. Pantesan muka lu bosok. Wah, wah. Dari lahir dia mau hitam. Bang, Tembolok tanduk panjangan. pelan-pelan, gua nggak budak. Yang budak lo, yang mana? Enggak. Kakak sana mau nyanyi, kakak cebur. Kita seragam seni budaya Betawi. Main palang pintu, kudu borong-borongan. Iya, begini Nih, contohnya begini. Gimana lu nih? Lu kemana Pak? Ah, Kayak gitu. Gitu. gimana nih, nih? Lu kenapa, Bang Enteng? Ah, begini. Eh, buset. Begitu. Gua diajarin bombongan. Iya. Gua dibayar pakai duit beneran. Nah. Ayo, ayo. Eh, Bang. Tembolok tanduk panjangan. Belinya jauh di kota Kuitang. Nah, lu tahu. Kalau tuh golok buat sekedar pajangan, ini lu jual buat beli kutang. Oh, jadi lu mau tahu permainan golok gua? Buktiin lu, Bang. Bang, nih gua kasih tahu. Nama golok gua si Matroji. Kalau bulan mulut nyamperin ngaji. Lebar kampung udah banyak yang nguji. Sekali tebas ninggalin biji. goyang-goyang kayak biduan. Goyang-goyang bikin berantem goyang-goyang lu bang. Buset dah. Hati-hati nih. Awas bang. Tes. Awas. Dinyangkut. Dinyangkut. Kenapa dia? Aduh, aduh, aduh. Mati saja orang gua. Waduh, apa main selatan lo? Kalau benar pecah lu aja. Boleh juga lo. Wah, mati dah. Mati. Aduh. Mana lagi? Udah dah, habis dah. Kagak ada lagi udah. Udah mau masuk nih bang. Nggak nantinya. Oh, mana nantinya sih? Ini salah. Ini kerupuk tuh gulanya hitam. Terus belinya di pasar Keranji. Lu pengen nyari mantu, bukan sekedar tukang berantem. Gue pengen tahu lu bisa ngaji. Kalau soal ngaji mah bang jangan ditanya bang. Bang Rijal 3 hari 3 malam di musola. Ngaji dibagi pintu. Nah, jadi marbot itu mah. Bang potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajamin. Bertahun-tahun anak abang ayah sudah ngaji lagu sih yang abang minta, tolong didengerin. Ya, udah dengar coba. Boleh. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sadaqallahul azim. Nah bang, gimana bang? Soal silat udah ayah layanin, soal ngaji udah abang dengerin. Apa yang masih ada saran yang lain bang? Oh iya, masalah ini cukup ya cukup. Masalah silat lu jagonya, masalah ngaji lu bisanya. Iya. Gue cuma pengen bilang, bangga bukan sembarang bangga, melakuani di alap-alapin. Gue bangga bukan sekedar bangga, mantu yang kayak Bang Rijal kayak gini nih, yang gue arep-arepin. Ahlan wa sahlan buat.